Indo-Myanmar leiret ngavei kaphinli makhamayā All Naga Students Association Manipur na thānda phangā thang office picketing aja haophokra. Communities khani shiwui alungli khangatei khalei matharsangranglaga Manipur elected sorkar khuirāki kaji sakra da Home Minister Amit Shah na hānghaira. Manipur sorkar trishutmebingwui M.Phil kala PhD degree certificate statewide screening haophokhaira. Leikhayang ator, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyophi Ningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Naga ngalei pamli leiret ngavei phin khavai kasāli makhamayā All Naga Students Association Manipur ANSAM na phangā thang office picketing ngavaohaira. Agitation chi Naga Hills District saikorali aja tarik 23 eina haophokta 27 tangda sāra. Indo-Myanmar leiret pamli border fencing kasem kala Free Movement Regimes FMR khuikathuili ANSAM na makhamayā phongshokluishita. Ancestral ngalei kala Naga shimkhurbingwui integrity li ngakta picketing chi yaruiwui movement sāda sāki kajina. Office picketing sāra kaji ANSAM wui Presidential Council kazip achahon tarik 16 thang Senapati li tuitak katāna chi. Constituents unit kala subordinate body saikorana kachichā shiwui apamli sākhavai ANSAM na kathong haira. Agitations kasā hili maningkachāng rākashok tharan Indian kala Manipur sorkarna phungra kajila ANSAM na hāngsanga. Kala leiret ngavei kaphin ot kasāli shichin khavai ot ngarānkhami, phungkhami, haikhami, katomkhami, contractors, transporters, agencies, mi akhalila mamayāmara kaji association china hāngmathin haira. Yarui movement hi mapung phākhavai Naga yaruina katomkhami ANSAM na pohaira. Protest hi sorkar policies li khangasung mang maningla Naganaobingwui mashun thotrinchān kala machut khangakna da ANSAM na hāngsanga. Manipur tuishot hiwui communities khani shiwui alungli khangatei khalei hi chi matharsangranglaga eina tangda elected sorkar khuirāki kaji sakra da Union Home Minister Amit Shah na hānghaira. Tui hi Shah na TOI li khararchan kasāli kahāngna. Elected sorkar katharan khuirāmarao khala da khangahānli Shah na ngahānkada communities khaniwui alungli difference khalei sort masāranglakha eina tangda elected sorkar khuirāki kaji sakra da hānga. Chingri kahai hi important sālāka da Shah na hāngsanga. Manipur situation maramli theikakhui khangahānli Amit Shah na hithāda hānga. Manipur wui situation hi terrorism wui mang mana, anti-national issues la maningmana. Manipur wui hi ethnic tension li ngasunna da Shah na hānga. Myanmar inishi open border leida ngalei chili instability kharā eina infiltrations haophok kahaina. Kala Meiteiwui quota maramli court order kashok chieina maipā shok khangasakna da Amit Shah na hānga. Manipur li rida ethnic violence case shokkahailila situations chi zingkum kathum matiwui thimangli stabilize sākhuinaowa da Amit Shah na hānga. Aja violence wui atmosphere maleimana kha Meiteina Kukiwui alungli khangakai khalei chi maphārang kajina da Home Minister Amit Shah na hānga. Sorkarna reconciliations khuirā khavai sādalei, ani khanishili ngatateida ngahotlaga ngarumda rākhavai hānga. Ara hi political level li ngasandalei. Masāngla success samphang khavai chihāndalei da Amit Shah na hānga. Manipur wui maram hi Modi sorkar zingkum 11 rākahai maramli Home Minister Amit Shah na TOI li chānphei kasāli kazangna. Manipur sorkar Department of Higher and Technical Education na M.Phil kala PhD degree certificate statewide screening haophok haira. State li khalei government kala government aided colleges wui chishutmebingna kasing M.Phil kala PhD degree certificates check sāki kajina. Director of University and Higher Education na chizi khami chi Supreme Court judgment dated March 31, 2014 wui athishurda kharāna. Karot tuitak china Meghalaya CM J Chandra Mohan Jha University dissolve sāmida institutions china mikashok academic degree wui validity li khangahān leingasak haowa. CMJ University wui eina kakhui MPhil maningakha PhD degrees kasing chishitmibingwui detailed information chi government kala government aided colleges bingwui principals bingna misangra. CMJ University mang maningla institutions kateiwui eina makhamashung degree kasingla check sāra ji. State, central maningakha deemed universities ranu, India li khalei universities saikorawui screen kasāli zangra ji. Tarik 9 thang circular memorandum khamili department china government and government aided colleges teachers saikorali chizi khami kashok IT paoli samphanga. Dhanamanjuri University kala Manipur Technical University zangda teachers saikorana athumwui MPhil kala PhD certificates chi principal maningakha registrar li misang khavai hānga. Degree certificate chi misang khavai rākhara marang tarik 10 na khanaowa zimiksho ngasāra. Academic credentials atam chāda mamikasangbing MPhil, PhD qualifications makhaleina da khuira. Maningakha makhamashung eina samkaphang semkakhuina da khuira jihaira. Chitharan benefits kala privilege saikora, promotion, salary increments hikathā hi revoke sāhaora da sorkarna hāngmatin haira. Ukhrul District lila aman kasaka athei shirai linglaga okthuipaiya kaji Pettigrew College Ukhrul wui Principal Dr. Ringkahao Horam kala awui preiva NVPD Project Officer Sinngamla Horam na otsak eina sāshok chitheidalei. Tusom CV li Dr. Horam na apple farm sāda mathālāk eina khamathei samphangdalei. Ukhrul wui eina kilometer 100 apā 5 kāda khalei Tusom CV li apple farms chi Dr. Horam shipreikarna COVID-19 mimao atam 2020 kumli apple rongnao 200 eina haokaphokna. Preikar sorkar ot sāthuihaoda farm li zingkum peida mayangsangrar mana. Kha chithālala athei khamathei tharan mashaikharar matheida ram khongnai langsonaobingli ngayarshai shonna da Dr. Horam na kahāng. I just try to, you know, show to the people, villagers, that each and every one of us can grow fruits and have an income also. Now people started realizing that not only, you know, paddy farmings and other kind of farming, but horticulture, there is a prospect, and then people started believing it and seeing it. So that is a kind of a challenge to me to be one of the example before the others so that they can also grow at the same time. So that challenged me to take up this farming. Apple farm eina mirin ringpailākdalei kaji Dr. Horam wui preiva Sinngamla Horam na lui khavānaobingli kasat sanga. Apple hi organic side hi sāphānai. Teokhala thur laga kashimla shim laga arui mibingna hi theida katonga demand lei. Ukhrulli hi yorsei chila mayorranglaga mina ngapam kaphao. Chieina yorkhavai atam pamnei. Chieina yaruibingnala hi katonga lingmilu jo, Ukhrul district li paklākdalei. Ithumna katei katei ramwui chi maloshaila ithum khalatta district alungli market la ithumna capture sāpai yang, district wui organic product hina. Chida yaruibing, iramnaobing saikha lingmilu jo, katonga. Dr. Horam shi farm chili apple matheida zingkum 3 zatdalei. Ajikumna apple arong 200 nao eina kilo 1000 kāda hekkhuihaira, chili langmeida mahekkakhuila leifuya. Preigaharni retirement wui thili farm sāda okthuira kaji ningtolan sādalei. Retirement wui thili chotlāk eina mahaophokla ringphālāk eina retirement pheikar kar chamkhuira kaji Dr. Horam shi preigaharna honchingching leidalei. Manipur wui COVID-19 positive case 100 langhaira. State Health and Family Welfare Department na aya mathang mikashok report li yangakha fresh case 33 theikhui. Kala saikora ngarumlaga positive case 100 apā 32 kāya. Mashing hi kachāng hiwui tarik 1 wui eina shānkaphokna. Hiwui alungli COVID eina kathi report maleimana. COVID-19 kakazā hi kachunga Imphal West li theikhuiya. Ayawui report athishurda Manipur wui positive case 132 kādalei. 192na shimli ngahādalei. Ithumna phaningungpai 2020 kum haokaphok COVID-19 mimaowui eina Manipur li aja rāshungda 1,40,185 COVID-19 case shoka. Kala kazāt chi eina mi 2,149 kāda thisanghaira. Raja Raghuvanshili sākathat case li ngasunda Meghalaya Police wui Special Investigation Team, SIT na Indore, Madhya Pradesh li mi khani tukhuihaira. Tukkakhui chi East Khasi Hills Superintendent of Police Vivek Syiem na aya confirm sāda tukhui kahai akha chi property dealer na da hānga. Mipā china main accused Vishal Singh Chauhan li shim flat akha masai sāngasakta police na tukhui kahai victim preiva Sonam Raghuvanshi chi shim chili pamkasāna da hānga. Property dealer li ngasoda apartment complex chiwui security guard li tukkakhuina chi. Mipā china case chili khangasun kankhana informations theira kaji authorities na shitsanga. Police pao athishurda property dealer li tukkakhui hi CCTV footage athishurda kasāna. Property dealer chi Silom James hoda ana Sonam Raghuvanshiwui bag flat wui eina khuikashok CCTV footage li theikhuiya chi. Kala chi initial arrest wui thilina. Apam chiwui eina ot ngatateida shimān kahaili ngasunda evidence tampering maningakha khikha ngathum khami leikapai ningmaongda tukkakhuina chi. Tukhui kahai khaninili aya ngazin Shillong khuiung khavai sāra da hānga. Shillong li legal proceedings wui vang authorities na remand sākhavai judge li khuivāra. Raja Raghuvanshili sākathat case li kazang saikora phāshok khavai sāda Meghalaya Police SIT na mashun sāmi khavai sāda lei kaji hānga. Ahmedabad Air India crash li kazang Nanthoi Sharma Kongprai Latpamwui kathingun shim khuiung haira. Tarik 12wui kala shā chili zingkum 23 Nanthoila cabin crew sāda zatkasāna. DNA matching sālaga awui kathingun chi shimkhur ngasoda aya mathang Manipur li khuiunga. Kathingun khuikhaung chili ngarok khuida Imphal International Airport officials bingna receptions ngaranmiya. Mawon sākahai Nanthoi Sharma Kongprai Latpamli khayākashi leikashi kachitheili yarui thingthingna shira khuihaira. Ahmedabad wui AI 171 plane crash kala shā chili thikahai victims bingwui DNA samples 257 match sākhuihaira. Kala aya mathang eina tangda kathingun 232 shimkhurli mikahaira. Mizoram kala Goa wui thili Tripura la fully literate state sāda chishat haora da lei. Chānpao hi State Education Department wui senior officials na aya confirm sāya. India Today North East li official china kahāng announcement chi aja Chief Minister Manik Saha na Rabindra Satabarshiki Bhavan li chishatmira da hānga. Official china kahāng Tripura hi Mizoram wui thili India wui fully literate state kakhane ngasākida leisai, kha pending ot leihaoda Goa na rihaowa chi. Ajawui angrān angayei chi State Resource Central kala Directorate of School Educations na ngarānmida Chief Minister Professor Dr. Manik Saha na masowa sāda vāra chi. Chili district ngatateidawui neoliterates, volunteers, instructors kala block level officials bing vāzangra chi. Directorate School Education Department source na claim kasā athishurda Tripura wui district saikora Gomati, Dhalai kala South Tripura zangda full literacy samphanghaira, kala chi kum 11 adult education programs khuikada status chi samkaphangna chi. Officials announcement vāsāhaora da lei, kha Tripura wui status kathar hili kakatom teta mathāda maleimana jida lei. 2011 census wui eina door to door household survey masārangda aruiruiwui literacy level horzak kahai theiki kachi sākada critics na kahāng lei. Updated demographic data makhalei kala full literacy theikakhuiwui methodology mathāda machishat khamina declarations chi khangahān leingasak haira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Indo-Myanmar leiret ngavei kaphinli makhamiya All Naga Students Association Manipur na thānda phangā thang office picketing aja haophokra. Communities khani shiwui alungli khangatei khalei mathar sangranglakha Manipur elected sorkar khuirāki kachi sakra da Home Minister Amit Shah na hānghaira. Manipur sorkar chishutmibingwui M.Phil kala PhD degree certificate statewide screening haophok haira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.